nilai. Mantap. Mantap, guys. Yes. Halo guys, selamat pagi. Ketemu lagi dengan channel Arsenio Gavin. Hari ini kita mau mancing guys. Mau mancing di waduk mana? Waduk Cengklik guys. Ini udah perjalanan, udah deket waduk. Oke, ikuti perjalanan kami. Let's go. Oke, selamat pagi. Sekarang udah nyampe di waduk Cengklik guys. Kita mau cari lokasi spot dulu guys. Lumayan nggak ada enteng godongnya. Guys, mulai guys, panas era umum. Hasilnya lumayan guys, cilik-cilik. Mulai saya panas. Panas lur.